Libh ag leathuair tar éis 10 agus ag leathuair tar éis 11 ar Fíorscéal, fiosrófar an t-éagóir atá á dhéanamh ar thimpeallacht Guyana, ach anois díreach ceird an cheoil. Is dócha go raibh píopaí ann leis na cianta ach na píb uilleann is uirlís an-casta iad. Ach an rud is breá liomsa faoi na píb uilleann ná an fuaim agus go háirithe fuaim na píb íseal, na píopaí a rinne Harrington agus Coyne agus Egan agus Knaha. Fuaim álainn lán, an suaimhneas ann agus is breá liom é. Tá rud difriúil leis na píopaí, bhfuil fhios a'd. Nuair a éisteann tú leis an an fhuaim, go háirithe na flat pipes, you know, tá tá rud, téann sé isteach i do chroí, téann téann an fhuaim, you know, trí do chorp agus, you know, bíonn tú ag éisteacht leis na doird agus em an fhuaim a dhéanann an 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 teannta leis na nótaí éagsúla leis na doird agus nuair a thagann isteach nuair a thagann na na regs isteach freisin. Is dócha gur féidir liom veidhlín a dhéanamh ach tá na mílte daoine os ar fud an domhain ag déanamh fiddles agus is dócha go mbeadh na daoine ón Fhrainc agus ón Iodáil i bhfad níos fearr ná mise. Ach an rud faoi na píopaí íseal, tá seans ann gur féidir leis an cheird a dhul in éag agus tá seans agam anois an cheird sin a fhoghlaim. Agus tá suim mór agamsa an cheird sin a fhoghlaim agus sin an fáth a bhfuilimse thíos anseo. Tá cónaí orm thíos anseo i gContae an Chláir le bliain go leith anuas agus is breá liom an saol anseo faoin dtuath. Níl an trácht ann agus níl sé plódaithe le dhaoine. Má bhíonn seinseoir á dhéanamh agat, tosnaíonn tú le píosa adhmaid, píosa ebony, agus cuireann tú sin isteach sa lathe. Agus ar an lathe tá roinnt obair le dhéanamh cosúil le turning agus drilling agus reaming agus tugann sé sin an fuaim dos an tseinnteoir. The problem that I see today is that as people like myself are getting old, we've spent a lot of time trying to research the instrument and trying to improve the the workings of it for our own benefits as, as much as anything else. But a lot of that information is in our heads. I'm sure we have drawings and we have references in that we've our own notes. But there doesn't seem to be many young people who are interested in working with their hands. A lot of there's not many people who actually start off their working life working with their hands. Now it's all computers and head work. So I was very pleased when Caoimhín said he wanted to learn to make the pipes and he's been talking about this and coming down to me for quite a while and he went off to London to study at the college over there that does work on making musical instruments, teaching people and so he did a year there and I think he got a bit bored with that. Maybe he missed being in Ireland. So he came back and he started his own little workshop and I'm helping him the best I can. Nuair a bhíos níos óige fuaireas set píopaí ó Jeff agus ansin cúpla bhliain ó shin d'iarr mé ar Jeff just taispeáin dom conas is féidir píopaí a dhéanamh agus táim thíos anseo ag foghlaim ó Jeff anois. Agus sé na píopaí a dhéanann Jeff tá fuair Jeff sean set píopaí a rinne Harrington sa naoú haois déag agus tá fuaim álainn ag na píopaí sin agus sé sin saghas cóip a dhéanann sé. Tá cúpla athrú déanta aige ach saghas tá siad na píopaí a dhéanann Jeff tá siad bunaithe ar na píopaí seo a rinne Harrington sa naoú haois déag. Tá an-chuid díospóireachta ar siúl faoi láthair idir an dá sórt píob, na píobaí íseal, flat pipes, na píobaí láidir arda, the concert pitch pipes. Anois b'fhearr liomsa na píobaí íseal mar na daoine atá ag seinm ar na píobaí sin tá ciúnas aigne ag baint leo de ghnáth. Is maith liom é sin. Mar píobaireacht seana-cheol na hÉireann, introspective art atá ann, tá mise ag ceapadh. Lonely introspective art. Nuair a théann tú ar stáitse le píobaí láidre, tá tú ag dul amach leis an lucht éisteachta, brú an cheoil amach. Daoine mar Seán Talty, Seán P. McKiernan, Séamus Ennis, Willie Clancy, na daoine sin, táid ag seinm dófa féin. na píobaí íseal. Tá ciúnas, tá ceol lách mín séimh do dhuine amháin nó do bheirt sa tseomra. Sórt meditation atá ann. Sin an chúis gur breá liomsa, gur fearr liomsa na píobaí íseal, an binneas. The earliest datable set of pipes with a regulator is the set that belonged to Lord Edward Fitzgerald, which are dated, they're stamped 1768, and they have one regulator. They were made by a pipe maker called Egan in Dublin. His name is stamped on them, Egan Dublin. But we don't know too much about him, but several sets he may have survived. Names like Egan and Kennaugh seem to be some of the first people we meet, as well as the blind pipe maker Kennedy from Tandragee. They seem to have developed the instrument quite well up until the early 1800s, and the instrument looks almost the same as it is today by that stage. It has its three regulators and its double octave chanter. And the developments seem to have gone on. um, until.